Nehemiah a lian 12. Siampite le Levi mite. Shealtiel tapa Zerubbabel le Jeshua tawh a hong ciahkik siampite le Levi mite. Siampite: Seraiah, Jeremiah, Ezra, Amariah, Maluk, Hattas, Sekaniah, Rehum, Merimut, Iddo, Ginnethoi, Abijah, Mijamin, Maadiah, Bilgah, Shemaiah, Joiarib, Jedaiah, Sallu, Amok, Hilkiah le Jedaiah-te ahi uh hi. Hihte pen Jeshua hun lai-in siampite le a sanggamte uh lakah a ukpite ahi uh hi. Levi mite: Jeshua, Binnui, Kadmiel, Sherebiah, Judah le Mattaniah hi a, Mattaniah in a sanggamte tawh lungdam kohna late a uk hi. Tua ciangin a sanggamte uh Bakbukiah le Unno in amaute tawh kigalsa in omin a dawng uh hi. Tua hi a, Jeshua pen Jehoiakim pa, Jehoiakim pen Eliashib pa, Eliashib pen Jehoiada pa, Jehoiada pen Jonathan pa, Jonathan pen Jaddua pa ahi hi. Tua ciangin Jehoiakim hun lai-in beh lutang ahi siampite, Seraiah suante sung panin Meraiah, Jeremiah suante sung panin Hananiah, Ezra suante sung panin Meshullam, Amariah suante sung panin Jehohanan, Malukhi suante sung panin Jonathan, Shebaniah suante sung panin Joseph, Harim suante sung panin Adna, Meraioth suante sung panin Helkai, Iddo suante sung panin Zekhariah, Ginnethon suante sung panin Meshullam, Abijah suante sung panin Zilki, Miniamin suante sung panin Moadiah suante sung panin Piltai, Bilgah suante sung panin Shammua, Shemaiah suante sung panin Jehonathan, Joiarib suante sung panin Mattenai, Jedaiah suante sung panin Ukzi, Sallai suante sung panin Kallai, Amok suante sung panin Eber, Hilkiah suante sung panin Hashabiah, Jedaiah suante sung panin Nethanel ahi uh hi. Eliashib, Joiada, Johanan le Jaddua-te hun lai-a beh lutangte le siampite ahih leh Persia kumpipa Darius hun ciang dong khang tangthu laibu sungah kiciamteh hi. Levi mite beh sung panin beh lutangte pen Eliashib tupa Johanan hun ciang dong khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Levi mi ukpite Hashabiah, Sherebiah, Jeshua, Binnui le Kadmiel hi uh a, Pasian mi David thupiakna bangin a banbanin phatna la a sa ding le lungdamna a ko dingin a sanggamte uh tawh na a sem ding uh ahi hi. Mattaniah, Bakbukiah, Obadiah, Meshullam, Talmon le Akkub-te pen van koihna kongpite a cing kongcingte ahi uh hi. Hih pen Jozadak tapa Jeshua, a tapa Jehoiakim hun le gamukpa Nehemiah le siampi hi-in laitheipa zong ahi Ezra-te hun lai-a vaihawmna ahi hi. Kulhpi apna. Tua ciangin amaute in daltuahte, hap lasaknate le laiza lasaknate tawh lungdam ko-in lasa-in lungdamna tawh kulhpi apna a bawl dingin Jerusalem ah hong pai theih nadingun Levi mite a omna khempeuh uhah a zong uh hi. Tua hi a, Jerusalem kim le Netofah mite khuaneute panin Levi mi lasate hong kikaikhawm uh hi. Beth Gilgal khua le Geba kim nai le Beth Azmaveth khua panin zong hong pai uh hi. Bang hang hiam cihleh lasate pawl in Jerusalem kimah amau adingin khuaneute sat uh hi. Tua ciangin siampite le Levi mite amau mah kisiansuah tawm uh a, tua khit ciangin mite le kongpite le kulhpi a siansuah uh hi. Tua ciangin khuapi kulhzangah Judah mi uliante ka paipih a, lampai kawmin lungdamna a ko dingin pawl lian nih ka seh hi. Kulhzang panin pawlkhatte taklam manawhin nin kongpi lamah a pai uh hi. Tuate nungah Hoshaiah le Judah uliante kimkhat le Azariah, Ezra, Meshullam, Judah, Benjamin, Shemaiah le Jeremiah le siampi pawlkhat, Asaph a tapa Zakur, a tapa Mikaia, a tapa Mattaniah, a tapa Shemaiah, a tapa Jonathan, a tapa Zekhariah le ama behte Shemaiah, Azarel, Gilalai, Maai, Nethanel, Judah le Hanani te Pasian mi David lasakna nate tawh pai uh a, tuate lakah laitheipa Ezra masa hi. Tuinak kongpi panin kulh kahtohna David khuapi kahlei-ah paito in, David inn khengin nisuahna lam manawhin tui kongpi dongah pai uh hi. Lungdamna a ko a pawl dang khat pen beilam manawhin pai uh a, mi a kim khat tawh amaute ka zui hi. Kulh tungah pai-in meikhuk tausang pan kulh zai-ah, tua panin Ephraim kongpi, tua ciangin Jesanan kongpi, tua ciangin Ngasa kongpi, tua ciangin Hanael tausang, tua ciangin Zakhat tausang, tua ciangin Tuu kongpi ah pai uh a, tua ciangin Thong kongpi ah khawl uh hi. Tua hi a, lungdamna a ko hih pawl nihte Pasian biakinn hong tung uh a, uliante pawlkhat le kei ka omkhawm uh hi. Tua ciangin siampi Eliakim, Maseia, Miniamin, Makaia, Elioenai, Zekhariah le Hananiah te a pengkulte uh tawh om uh a, Maseia, Simeia, Eliezer, Ukzi, Jehohanan, Malkhija, Elam le Ezer zong a om uh hi. Tua hi a, Zechariah makai-in lasate in la sa uh hi. Pasian in nakpitakin amaute lungdamsak ahih manin amaute in tua ni-in biakpiakna lian tampi pia-in lungdam uh a, numei naupangte zong lungdam uh hi. Tua hi a, Jerusalem khua sungah lungdamna awging gamlapi pek pan nangawnin kiza hi. Siampite le Levi mite kivak nading. Tua ciangin khuapite kimah lo omte panin a golna le a neuna tawh kizui-in siampite le Levi mite adingin thukham sunga om bangin a kaihkhop ding uh a kipianate, anpalte le sawma khatte a koih nading uh van koihna innte a uk dingin mi kiseh hi. Bang hang hiam cihleh siampite le Levi mite nasepna hangin Judah mi khempeuh lungdam mahmah uh hi. Tua hi a, David le a tapa Solomon thupiakna tawh kizui-in lasate le kongcingte mah bangin amaute in amau Pasian nasepte le siansuah nasep a sem uh hi. Bang hang hiam cihleh David hun lai-in lasate a ukpi le phatna le lungdam kohna a makai-in Asaph om hi. Zerubbabel le Nehemiah hun lai-in Israel mite khempeuh in lasate le kongcingte adingin a nisim tan uh pia uh a, amaute in Levi mite ading tuam koih uh hi. Tua ciangin Levi mite in Aaron suante adingin tuam koih sawn leuleu uh hi.